أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di majlis ini yang mana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkah kita berkumpul ini memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita Allah Ta'ala berikan keberkahan pada umur kita, berkah rezeki kita, berkah waktu dan hidup kita, yang mana mudah-mudahan waktu kita senantiasa diberikan Allah diisi dengan ibadah dan bernilai kebaikan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Rukun kedua daripada rukunnya sembahyang atau yang wajib dikerjakan di dalam sembahyang yang kedua, ada namanya takbiratul ihram. Takbiratul ihram ialah mengata Allahu Akbar tatkala hati berniat akan salat. Nah, inggih. Jadi nang ngaran takbiratul ihram itu adalah ucapan Allahu Akbar nang pabila, nang pamulaan. Telah. Kan nya ada beberapa kali dalam sembahyang tu kena takbirnya. Jadi nang ngaran takbiratul ihram tu nang pamulaan kita maucapakan imbah membaca lapas niat. أصلي فرض الظهر أربع ركعات مستقبل القبلة أداء مأموما لله تعالى. الله أكبر. Itu ngarannya takbiratul ihram. Nah, supaya kita membedakan. Kenapa kawa membedakan? Supaya kita tahu ini takbir nang wajib. Selain nang nomor pertama tadi, selain nang pamulaan tadi, itu kan hukumnya sunat berataan. Lah, karena kena takbir tu banyak. Ada handak ruku takbir. Leh, handak sujud takbir. Duduk antara dua sujud kena maucap takbir pulang. Sujud kedua takbir pulang. Badiri daripada sujud kedua handak badiri pulang kaya biasa, takbir pulang. Nah, jadi takbir nang beberapa kali tadi itu sunat. Adapun takbir nang pamulaan tadi itu wajib. Nah, kalau kita sudah tahu kena kedudukannya, oh ini wajib, berarti kita jangan sampai lengah, jangan sampai tasalah. Leh, ini kena ada beberapa syarat-syaratnya takbir yang mungkin pernah kita gawi kekurangannya, atau takbir kita kadang-kadang bagus, kadang-kadang kada bagus. Nah, lah karena takbir tadi kita jaga bujur-bujur. Kenapa dijaga bujur-bujur takbiratul ihram nang pamulaan tadi? Karena hukumnya wajib. Adapun setelah takbir nang pamulaan tadi, nah, handak ruku dan lain-lainnya tadi, itu ngarannya takbir intiqal, hukumnya sunat. Nah, coba lah. Jangan kena sama barataan perhatian, jangan. Lah, jadi nang lain tu bagus haja digawi, bagus banar karena sunat. Cuma nang takbir nang pamulaan tu itu dihatiakan lagi. Kanapa hukumnya wajib. Nah, inggih. Nah, jadi takbiratul ihram ialah mengata Allahu Akbar. Yang mana tatkala hati berniat akan salat, semalam sudah dijelaskan lah, ini yang mungkin perlu kita ulang-ulang. Ketika muntung mengata Allahu Akbar takbiratul ihram, hati jangan kosong. Telah. Hati jangan kosong, jadi kita latih lah. Muntung mengata Allahu Akbar, hati membaca niat. Yang mana sahajaku sembahyang fardu juhur, tu wajib. Tabuat di dalam takbiratul ihram. Nah, inggih. Kemudian amun kawa kita buati sabarataan ampat rakaat menghadap kiblat, mengikut imam, tunai karena Allah Ta'ala, sampurna di dalam takbiratul ihram Allahu Akbar, itu bagus banar. Lah. Inggih, amun asa kapanjangan, inggih asa kapanjangan nih, sahajaku sembahyang fardu juhur ampat rakaat menghadap kiblat, mengikut imam, tunai karena Allah Ta'ala, asa kada bakatuntungan pacangan nih. Inya balum tabiasa. Balum tabiasa. Aja bisa ditawar sadikit. Napa tatawarannya? Aja sahajaku sembahyang fardu juhur. Itu tatawarannya. Manawar ha lagi lah, kada kawa lagi. Kebiasaan pian tuh sudah aja murah ditawar pulang. Lah inggih, jadi jangan menyambat tutukar tuh jangan jua tawar banar. Lah inggih kada boleh jua. Ya lah inggih dasar haraganya saitu. Bah jar, kan bahujung kaitu nyata ya bajual ti bahujung. Ya lah inggih kada nyakun urang rugi. Ya lah jadi nang manawar sadang-sadang aja jua. Nang bajual jangan katinggian jua mandak. Ya sama ya lah inggih sama haja mauntungakan. Nang bakaridaan haja lah. Inggih nang majual takurihing, nang manukar takurihing. Ni kada, nang manukar takurihing, nang manjual manangis. Bilang bapaksaan ya lah manukari. Nah, jadi kembali, jadi tawarannya itu aja sampai qasad ta'arud ta'yin ngarannya kalau bahasa Arabnya. Kalau ujar kitanya sahajaku sembahyang fardu juhur, itu tawarnya di situ haja pian. Allahu Akbar, tabuat nang tiga macam nang sahajaku sembahyang fardu juhur aja sah sudah niat pian. Sah sudah. Nah, itu kalaunya kita handak manawar nang tadikit. Nah, cuma kena bagamatan ai kita panjangi lah. Nang sampurna kaya di hurang jua tah. Nang sahajaku sembahyang fardu juhur ampat rakaat mahadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah Ta'ala, sampurna hanyar bar. Nah, berarti sampurna ini tabuat barataan simpon, barataan bagus banar. Nah, dilatih ai. Dilatihnya mun kada dilatih ti asa kada bisa ai. Abaya dilatih ih nyaman haja lah han, makanya dirasai dahulu. Lah inggih dibiasaakan dulu, dilatih dulu bagamatan, insya Allah dapat haja. Kanapa jadi dapat haja? Urang barataan kaitu. Inggih, sama haja Tuhan mambari akal sama, hati sama. Urang kawa haja, kita insya Allah kawa haja jua. Ya lah, inggih cuma kita balum tabiasa itu haja narai. Lah, nah inggih jadi biasakan bagamatan. Bagamatan lah inggih muntung Allahu Akbar kan boleh samalam tujuh apa ngarannya, tujuh alif samalam boleh aja. Ya lah inggih tiga alif, apa, tiga alif satangah tujuh harakat kan boleh aja samalam panjang banar asal tabuat niat tadi di hati boleh aja. Aku supan jar mun kapanjangan. Wah, apa supan? Bulih haja. Nang supan tu kada sumbahyang. Tu nang supan. Ya lah inggih. Asa supan jar lah misalnya aku inggih tulak ke majelis ilmu, itu jangan supan. Nang supan tu kada tulak-tulak. Ya lah itu nang supan. Lah inggih, jangan supan kita dalam ibadah, jangan supan lah. Itu gangguan syaitan tu yang kadang-kadang dalam godaan syaitan itu kita diberi supan. Padahal supan nang disuruh Allah tu nang al-haya'u minal iman, supan sebagian daripada iman, itu peletakannya nang bujur ketika mengerja maksiat. Gitu. Amun mengerja maksiat itu nang disuruh supan. Amun mengerja taat ibadah itu kada boleh supan. Itu mun ada supan di hati ini kada nang ada supan. Inggih kadang-kadang memakai nang pakaian nang bagus, nang supan, nang bakarudung supanan ya. Inggih tulak ke majelis ilmu supanan kalau dipadahakan urang pa alimnya. Ujar orang laluan ahli surga aja, inggih ya, inggih babai ahli neraka jar orang. Kada jua pang. Ya inggih kan macam-macam itu, kadang-kadang supanan jadi di asa dilihati orang. Inya memang ujar kita semalam ada amal ibadah nang kada kawa kita sambunyiakan. Di antara ibadah nang kada kawa disambunyiakan, di antaranya sembahyang berjamaah. Kawalah disambunyiakan? Kada kawa. Langgar lawan rumah ngarannya jauh. Lain di higa langgar ya lah, inggih jalan Padangan kawa aja rumah. Ini jauh langgar lawan apan rumah, paksa ya kelihatan, itu ngarannya kada kawa disambunyiakan, satu. Nang kada kawa disambunyiakan apalagi ibadah tu menuntut ilmu. Ya leh, inggih, amun jalan hutanan situ kada mungkin pian, pasti jalan timbukan sini jua menuntut ilmu. Nah, kada kawa disambunyiakan, kelihatan orang maraha. Inggih, jangan supan, jangan supan, aku supan banar, jar tuha kaini sudah belajar. Nah, kada mau. Lah, lain andakannya supan lain. Nang supan tu kada bisa sudah tuha tu supan. Ya lah inggih. Jadi waktu sudah tuha barang belajar kan kaya itu. Inggih andakan niatnya tah. Inggih, bahari lagi anum aur sibuk haja. Sudah tuha barang. Inggih sayup ja sudah tuha, nang sayup tu sudah mati. Lah, amun hudah tuha itu kadada sayup, itu penting itu. Itunya karena kenapa? Karena banyak banar was-was syaitan itu nang andaknya di hati kita itu macam-macam. Hudah tuha lah, jauh lah, supan lah, sangkan kita pas haja, padahal kada pas tah. Itu was-was syaitan tah. Banyak banar was-wasnya. Ya lah inggih, kita menuntut ilmu ini banyak banar was-wasnya. Ya lah inggih, di rumah lah banyak macam was-wasnya nih. Inggih sudah babaju lah, inggih apakah pulang was-wasnya. Han, handak kada tatulak tah. Banyak banar lah inggih. Cuma kita harus tahu tadi, itulah ngarannya godaan kita dalam keadaan handak manggawi kebaikan tadi. Nah, jadi kembali jangan supan lah. Nah, inggih. Jadi kaya apakah kita beribadah amun kada tahu batakun, jangan supan. Lah inggih, as-su'al nisful ilm. Nang ngaran batakun tu saparuh ilmu. Ini kada supan. Bapak kayapa diliatakan haja lah, tasalah kada tahu jangan. Leh salajur kaina lah, jadi jangan supan batakun. Amun pina supan inggih batakun bahadapan, SMS haja. SMS haja, talipun nya, ulun supan pang batakun lawan pian han. Inggih kalau pina pian tatawakan, SMS haja, kada ingat kada melihat tatawaannya. Ya lah inggih di chat kah, ya lah inggih kada malihat, ya inggih pian manangis-nangis kah, batakun kada apa-apa jua. Di chatan pang ya lah, paling gambarnya manangis kada apa-apa ai. Nah, misalnya tuh yang penting batakun. Amun ada karagu-raguan, apalagi masalah nang penting, misalnya gawian ibadah sehari-hari, bagus batakun. Lain takunan nang kadada jua. Kayapa guru, misalnya kita ka bulan sumbahyang, nah itu kada usah ditakunakan itu. Itu kadada manfaatnya jua pabila bila handak ka bulan. Nah, ini yang penting-pentingnya kaya itu. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi tadi kembalilah. Nah, jadi kita latih hati kita nih lah inggih memasang niat pabila ketika takbiratul ihram. Uma ai ngalih banar nang ngaran hati kada tabiasa nih, andak bacaannya tulisakan kalah anak, ganal-ganal andakannya di muka sembahyang. Sah jako tulisannya, sembahyang fardu juhur empat rakaat menghadap kiblat, apa, empat rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena banyak tulisannya ganal-ganal di muka, jadi sembahyang melihat tulisan dulu. Jadi kita ketika takbir Allah di hati sah jako sembahyang, kan nyaman sadikit. Boleh lah, boleh banar, boleh. Ya, inggih ada nang batakun tadi, guru, kayapa ulun ni kada hafal doa kunut. Inggih kada hafal doa kunut. Kayapa am solusinya, kada bakunut boleh haja lah sumbahyang? Ya boleh haja pang sumbahyang subuh kada bakunut tu, karena sunat muakkad haja, sunat ab'ad haja. Sunat ab'ad. Inggih cuma kan karena sunat ab'ad, inggih itu gagantiannya sujud sahwi, sangaja atau kada sangaja. Atau bahasa kitanya haja jar ulun amun kawa ti dihafal pang, kada kawa lagi. Udah tuha nih, kebanyakan sudah isiannya. Ya lah, ini kebanyakan memorinya sudah. Nah, macam apa jar kita, andak tulisannya ganal-ganal di muka. Nah, jadi baca Allahummahdina fiman hadait misalnya tah. Ada tulisannya kan, ada aja panolongnya tah. Jangan dirasaakan, ada aja panolongnya. Nah, macam itu. Ulun ni jarang ini handak sembahyang, ya ngan batakun bagus haja batakun, cuma ayat banyak kada hafal. Jar kita banyak kada hafal ni apa nang hafal? Qul huwallah nare jar. Berarti qul huwallah haja kaduanya lah, bulih banar. Han, ya Allah, inggih qul huwallah, inggih kena ayat kadua, inggih qul huwallah pulang. Bulih eh. Qul huwallah bagi dua kah? Nyasar panjangan. Inggih. Nah, artinya boleh aja tah. Nah, inggih. Siapa tadi batakun lah, inggih. Nah, sudah jadi dilatih tadi, insya Allah kawa aja, insya Allah kawa aja. Kenapa jadi kawa aja? Urang barataan kawa, insya Allah saurang kawa. Itu bagus tuh. Kami bahari lagi belajar, lagi menuntut ilmu, kaya itu paduman. Urang kawa, urang dapat saurang sama haja Tuhan membari akal sama, pikiran sama, hati sama, cara berpikir sama. Insya Allah dapat jua kaya itu. Cara kita menuntut ilmu tuh. Bah jar aku nih jar, bisa kada dapat saku. Nah, itu kada boleh kaya itu. Nang bagus tuh kita ada penuntut ilmu, kita kan menuntut ilmu barataan, kini penuntut ilmu barataan sampai ke mati penuntut ilmu kita nih. Napa amun urang kawa, insya Allah kawa jua, Tuhan sama jatah memberi, insya Allah sama aja. Lah, supaya kita jangan patah samangat. Inggih, nang tuha kah, nang anum kah, nang pandapatan kah, nang kada, insya Allah kawa haja. Kanapanya Tuhan nang mambari. Yalah, Tuhan nang mambari. Yalah, nah, insya Allah kawa haja. Nah, yalah, inggih, jadi kaya itu kan. Jadi dilatih bagamatan. Nah, inggih. Nah, sudah. Dinamai dengan takbiratul ihram. Kenapa garang? Karena diharamkan dengan sebab itu takbir akan yang halal sebelum takbir. Kan ngarannya takbiratul ihram. Ngarannya takbiratul ihram. Artinya takbir nang menjadiakan haram. Artinya takbir nang menjadiakan banyak nang dilarang. Itu ngarannya. Lalu dikatakan takbiratul ihram. Karena ketika sudah menggawi takbiratul ihram, Allahu Akbar, sudah menggawi kita takbiratul ihram, maka banyak banar nang dilarang asalnya boleh. Banyak banar nang diharamakan asalnya halal, maka dingarani dengan takbiratul ihram. Jadi sama leh, kaya kita rajin, kaya kita nang misalnya kita apa, bahaji atau baumrah, ada ngarannya mamakai kain ihram, baniat ihram, kaya itu lah. Nah, mulai baniat ihram tu jua ngarannya diharamakan karena banyak gawian, baminyak harum, mencabut bulu, kuku, yalah banyak gawiannya. Nah, nang diharamakan ngarannya berniat ihram, ini sama kaya itu jua. Ini takbiratul ihram sama. Napa-napa nang asalnya boleh jadi kada boleh, nang asalnya halal jadi haram kata-katanya, seperti makan. Bujur lah. Nah, inggih. Seperti makan lah, banyak kah, sadikit kah, sama aja. Banyak kada mungkin jua pang. Lah inggih, sadikit misalnya telah ada misalnya dua tiga bigi nasi, bah biasa bigi ti kada apa jua kalau jadi. Nah, tetap batal sembahyangnya lah. Nah, inggih. Lain kena sasuatu nang asalnya di muntung jua. Apa asli muntung tangguh nah? Liur. Munnya kada ditaguk pian kaya apa? Babaliuran sini lah, kada mau. Jadi kan itu boleh aja ditaguk liur, boleh banar. Kenapa kada jadi boleh? Karena asalnya di dalam jua, di muntung jua. Boleh ditaguk, taguk ya, mulai baharian menaguk sudah. Napa misalnya gusi badarah, gusi badarah, jua leh gusi badarah, rancak ya gusi badarah, ya leh inggih, nah badarahan gusi ditaguk lah, apa misalnya darahnya ditaguk boleh aja. Ya leh, nah inggih, itu kan itu asal daripada benda nang di muntung tu kada apa-apa. Nang dimaksud tadi benda asing nang asalnya kadada. Nah, amun ada misalnya inggih bigi, sabigi nasi atau biji lumbuk kah, kaya apa, ludahakan mun bisa. Tuh, jar surang misalnya lah, inggih, atau ambili sakalinya dijaga ja, dijaga misalnya napa dijaga garaknya. Misalnya bigi lumbuk ada, ambil. Nah, dua kali aja bagarak berarti. Asal jangan tiga kali bagarak. Nah, amunnya tiga kali bagarak, ambil. Wah, apalah ini jar. Misalnya itu batal ngarannya. Lah, inggih kebanyakan garak itu. Inggih, jadi dijaga ya garaknya. Ambah misalnya ambil, andak ai pulang. Nah, kan kaya itu. Nah, inggih. Bisa aja tuh dua kali aja hanyar ngarannya. Atau ludahakan, maludahakan dia kada kaya barudah kita. Kada pang. Inggih, artinya bandanya aja tadi nah diandak ka muka ilat. Bisa urang han boleh aja. Nah, kan kaya itu. Atau diambil tadi mun kada bisa marudahakan ambil. Nah, inggih, inggih kalau pina tataguk, mun tataguk kayaknya batal. Nah, inggih. Inggih. Nah, inggih. Kena itu pembahasan nang membatalkan sembahyang kaina di antaranya makan kaina akan datang ada. Cuma kita bahas di sini seperti makan. Nah, makan itu artinya asalnya boleh. Kan kada ada melarangnya makan. Ketika sudah takbiratul ihram, maka kada boleh lagi, dilarang sudah. Nah, inggih makan lah. Jadi model kaya puasa lah, ini model kaya puasa. Jadi dalam sembahyang tu model kaya puasa. Makanya ujar ulama, dalam sembahyang itu takumpul gawian ibadah nang lain, takumpul. Ketika kita sembahyang tu ada puasa di situ, ada berzakat di situ, ada berhaji di situ, ada mengucap dua kalimat syahadat di situ, ya kan? Nah, takumpul kali rukun iman, rukun Islam takumpul di dalam sembahyang. Puasa, di mana ada puasa kada boleh bapandir, kada boleh makan minum, berarti puasa inya, kan ada puasa dalam sembahyang. Ada berzakat, berzakat tiap-tiap tasbih yang kita baca, ada subhana rabbil azim wa bihamdih, ada subhana rabbil a'la wa bihamdih, itu barataan tasbih itu nilainya sadaqah, itu zakat ngarannya. Ada jua dalam sembahyang. Ada kaina haji dalam sembahyang, napa hajinya? Menghadap kiblat tuh haji ngarannya. Nah, lah inggih. Jadi lengkap kaina di dalam sembahyang tuh, ibadah-ibadah rukun Islam tuh lengkap dalam sembahyang. Nah, makanya hibat banar tuh sembahyang lah. Bahkan kata ulama lagi di antaranya kenapa hibatnya sembahyang? Karena sembahyang itu adalah ibadahnya para malaikat. Karena ketika Nabi Isra Mi'raj, inggih, Nabi itu melihat langit pertama, langit kedua, langit ketiga, kan banyak malaikat nih. Lah inggih, langit pertama dengan langit kedua, langit kedua banyak banar malaikat. Nah, dilihat oleh Nabi karena susunan malaikat tadi ada nang badiri, badiri haja baibadah nih. Ada nang ruku, ruku haja. Ada nang i'tidal, i'tidal haja. Ada nang sujud, sujud haja. Sampai hari kiamat tak. Ada nang duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujud haja. Ada nang duduk tahiyat, duduk tahiyat haja. Nah, lalu dikumpulkan oleh Allah, ngarannya sembahyang. Makanya sembahyang itu ibadahnya para malaikat, lengkap. Kalau malaikat tuh inya badiri, inya badiri haja. Lah inggih, sujud-sujud haja malaikat tuh. Nah, dikumpulkan Allah, inggih, gawian malaikat tadi di dalam ngarannya sembahyang. Makanya sembahyang itu ibadahnya malaikat. Nah, hibat pulang. Lah, luar biasa sembahyang. Apalagi ini kita bulannya Isra Mi'raj lah. Bulannya Isra Mi'raj ini di antara hikmahnya, hikmahnya banyak. Cuma di antara hikmahnya napa adalah Allah Ta'ala berikan perintah Nabi kita dengan para umatnya adalah sembahyang. Berarti hibat banar. Ya lah inggih, karena kan ketika Nabi kita Isra Mi'raj ini perkara luar biasa, perkara nang luar biasa agungnya, perkara luar biasa hebatnya ketika Isra Mi'raj. Lalu diberikan Allah, berarti pemberian Allah ini hebat jua. Ya lah inggih, ya lah, jadi salang bahasa kita, salang batamuan, salang Isra, salang Mi'raj ke atas langit, diberi Tuhan hadiah sembahyang. Jangannya Tuhan handak kena sembahyang kada salang Isra Mi'raj, kawa, cuma ini kan supaya mamadahakan ini perkara nang hebat. Nah, makanya kita sembahyang ini luar biasa harus kita jaga. Makanya ujar Nabi, "As-salatu imaduddin," sembahyang itu tihangnya agama. Lah, inggih, barang siapa mangarja sembahyang, insya Allah agamanya kuat. Barang siapa meninggalkan sembahyang, maka agamanya runtuh. Nah, jadi sembahyang, apalagi kita bulan Isra Mi'raj, maingatakan pulang sembahyang. Lah, nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi apa nang kada boleh tadi, seperti makan kada boleh, sedikitkah, banyakkah. Nah, kemudian berkata-kata atau lainnya. Nah, berkata-kata kada boleh jua. Asalnya boleh, lalu ketika sudah takbiratul ihram, Allahu Akbar, kada boleh lagi bapender. Nah, inggih. Kaina kalau aturannya akan datang, bapandir sini keluar misalnya dua huruf. Keluar dua huruf dimengerti atau kada dimengerti, batal. Dua huruf. Lah, inggih, apakah dua huruf misalnya? Apa am? Ih, ya misalnya i lawan ha berarti ih tuh. Ya lah, nah, inggih kan dua huruf tah. Inggih, dimengerti kah atau kada dimengerti kah, tetap batal. Nah, inggih, bisa kena batal satu huruf cuma dimengerti. Lah, inggih, menyambatnya a haja, menyambatnya a janya. Cuma pemahamannya napa ada. Artinya aku lagi sembahyang, kawan bakatuk. Misalnya tuh, ya lah, inggih, katuk-katuk kawan ini kada paham jua. Ya lah, inggih, surang tuh sudah tiga kali mangatuk tuh badiam dahulu. Talu kali udah mangatuk, inggih, badiam dahulu. Berarti urang ini aur banar. Sandalnya ada haja. Ya lah, inggih, kandaraannya ada haja. Jandila babukaan haja, berarti urangnya di rumah. Amunnya kada membukai, hadang dahulu tiga kali itu sudah, sabar ya dahulu. Nah, kanya kena sa 5 manit kena, inggih, amunnya anu ada mangaluari, mun sumbahyang tuntung haja urang. Ini kada takatuk barait, katuk barait. Ya lah, inggih, lah, inggih. Paksa ya mangatuk barait jar. Napa, managih hutang. Iya lah, inggih itu nang kaya kisahnya tuh kena, nah anak mangaluari, padahakan lah mama kadada ke pasar ya. Nah, ya lah, inggih, nah anak mangaluari, inggih saja nang kuitan ti betabun di bawah dinding nang macam itu nah. Tabun di bawah dinding, kena padahakan nak lah mama ke pasar. Orang managih hutang pang, ngaran hutang tu ditagih urang ai. Sampai waktunya pulang. Nah, inggih. Mama kadada jar mambuka lawang, inggih. Ka mana mama? Jar mama ti mama ka pasar. Dinding ti handap, batis kalihatan. Nah. Jadi jar nang panagih hutang kada sarik kada, anu kaina pasanian mama lah mun ka pasar bawa batis jua jar. Jangan ditinggal batis. Rupanya kada panyarikan jua panagih hutang deh, inggih. Jadi kaya itu aja pasan mama kaina mun ka pasar bawa batis. Nah, bujur. Jangan ditinggal batis. Ih, macam-macam lah. Tahutang tu ya itu pang lah. Inggih, mudahan kita jangan hidup tahutang banyak. Inggih, tahutang jua mudahan kawa mambayari. Nah, ya lah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi berkata-kata sanya boleh kada boleh lagi lah, inggih. Lain kena berkata-katanya, napa ngarannya, gigiran kah? Nah, gigiran tu kada apa-apa. Nah, inggih kada apa-apa, kada termasuk kata-kata. Nah, inggih. Atau keluar suara batukan, kada apa-apa jua. Cuma asli batuknya. Kadang diulah-ulahi itu ada. Nah, kada. Nah, inggih. Kena akan datang. Atau lain-lainnya, seperti napa lagi nang kada boleh ambah sudah takbiratul bagarak. Nang di luar sembahyang lah, nang semalam sudah dijelasakan tiga kali berturut-turut garaknya, maka batal. Ya lah, nah, inggih berturut-turut. Amun kada berturut-turut, kada apa-apa, jangan dijumlah kaina. Kalau pang rakaat pertama sakali sudah bagarak, rakaat kedua sakali pulang, dua kali sudah kada dijumlah. Jadi nang di garis bawahi baturut-turut tiga kali. Amunnya rakaat pertama dua kali, sudah ai. Rakaat kedua dua kali, sudah ai. Rakaat ketiga dua kali, anam dah lah. Kada, dua haja ngarannya. Kada dijumlah kada. Nah, inggih. Nah, kada boleh jua sudah takbiratul ihram. Nah, sedangkan takbir yang ketika handak ruku, sujud, atau lain-lainnya tadi disebut dengan takbiratul intiqal ngarannya. Takbiratul intiqal ngarannya. Itu bahasa Arabnya, yakni takbir perpindahan dari satu rukun kepada rukun yang lain. Itu hukumnya sunat. Nah, jadi sudah kita bedakan. Ini sudah kita bedakan, apa ngarannya, takbir ada nang wajib, ada nang sunat. Nang wajib takbiratul ihram nang pamulaan, nang sunat tu takbiratul intiqal nang di dalam sembahyang. Nah, sudah, supaya kita kawa membedakan, karena berarti takbir tu nang dijaga bujur-bujur adalah takbir nang pamulaan. Nah, ya. Nah, kita baca syarat-syarat takbiratul ihram. Nah, syarat-syaratnya artinya amunnya kada cukup syaratnya nang akan datang ini, berarti takbir kita kada sah. Gitu. Leh, nah, inggih. Jadi kita jaga. Di sini ada 16 saja sidin, oh, banyak banar. Leh, nang ngaran syarat takbir tadi banyak banar, ada 16 macam. Nah, inggih. Mudahan kita syaratnya cukup berataan lah. Nah, inggih. Karena apa garang? Karena wajib pian lah, wajib, kada gagayaan. Mun wajib tu artinya kada kawa dikurang-kurang. Nah, itu. Nah, inggih. Yang pertama di antara syarat takbiratul ihram itu apa? Mendengari hurufnya dengan dirinya sendiri selama kadada uzur. Nah, jadi huruf mulai hamzah Allah sampai ra bar itu harus mendengar barataan. Siapa nang mendengar? Kita seorang jua. Lah, jadi pertama kita harus mendengar barataan hurufnya. Mulai hamzah Allah sampai ra bar itu kadangaran oleh talinga kita. Oleh talinga kita. Leh, nah, inggih. Jadi jangan sampai kaina hurufnya itu kada kadangaran. Inggih. Cuma nang mendengar tadi selama kadada uzur pulang. Selama kadada uzur. Napa di antara uzurnya? Tuli. Kada kawa ai. Inggih, pian makacil ai kada mendangar lagi, jadi takbir kada usah bakuriak pian. Pian bamik ya tu kada mendangar jua. Oh, apa jar kam ti jar? Hanya tuli. Lah, inggih. Jadi yang mun tutulian, apalagi tuli bujur, kada usah, kada sarana, kada apa-apa kaitu nah. Nah, inggih. Atau napa lagi ujurnya, misalnya ada suara hujan kah, gamuruh kah, pas sembahyang di tangah jalan, ya, sembahyang di pinggir jalan raya misalnya, satumat kena ambulan lalu, satumat truk lalu, kada mendengar lalu itu. aja kada apa-apa jua. Itu ujur ngarannya. Nah, inggih. Atau kita ketika misalnya kita takbir, sekalinya imam baca Fatihah, sudah kada kedengaran pulang kita. Nah, inggih. Lalu apabila maukurnya nyaringnya itu karena pian sembahyang di rumah atau ukur di rumah. Ukur di rumah kaya apa nang asa nyaring, asanya asa mandangar talinga kita saurang nih, asa mandangar, inggih, berapa volume kanyaringannya latih. Leh, misalnya Allahu Akbar, mendangar ya sudah. Berarti kaya itu aja, kaina di mana aja pian membawa diri. Artinya ke mana kah, ke langgar kah, ke pulau apa kah, kaya itu nyaringnya. Sudah ka langgar kada kadangaran lagi, kipas angin lah, rikok, rikok, kipas angin misalnya tah. Kada kadangaran lagi, aja kada apa-apa karena ujur berarti. Nah, kaya itulah jadi sadang. Misalnya sadangnya tah, Allahu Akbar. Mendangar aja, mendangar sudah. Nah, itu sip, bagus sudah. Sah sudah. Nah, kaya itulah artinya kan di rumah tuh suara nang gemuruh kadada, ya Allah ingin mengganggu tuh. Nah, berarti kawa malatih di situ, tinggal situ pang nyaringnya sudah itu sadang. Inggih. Artinya kada usah jua nang salang misalnya kawan mendangar, ikam mendangar lah takbirku tadi, jar kawan kada mendangar, kada apa-apa ya seseorang mendangar, kan kaya itu. Nah, inggih, jangan sampai kena misalnya kanyaringan, mun kanyaringan itu kada apa-apa kalau mengganggu orang. Nah, itu penting tuh lah dalam sembahyang, inggih, perkara nang sunat bagimit. Kenapa jadi sunat bagimit? Supaya jangan mengganggu orang. Arti bagimit di sini bukan bagimit tu muntung karimut, karimut, cuma suara kadada, itu lain. Ini ada jua sembahyang tu nang muntungnya haja karimut. Cuma didangarakan jaka talinga atau diandaki mikrofon pulang kadada suaranya jua ai. Itu lain lah. Jadi jangan bakarimut haja. Nang apa jar orang tu sembahyangnya mambisu. Karimut, karimut, cuma kadada jua suaranya itu, jangan tuh, itu tabiasa jua pian lah, tabiasa macam itu sembahyang kita nih. Inggih, pina iya haja sembahyang lah, pina iya haja membaca, saya kadada. Jangan. Leh, inggih, lain kada kadangaran tadi karena ada suara nang lain misalnya, itu kada jadi masalah. Nah, inggih, jangan. Nah, inggih. Nah, jadi sudah. Jadi mendangari hurufnya dengan dirinya sendiri selama kadada uzur tadilah. Nah, inggih. Jadi jangan jua pang kaina misalnya kanyaringan. Kenapa? Kalau mengganggu orang. Mengganggu orang kaina lah, hati-hati tak. Nah, inggih. Kawan membaca Fatihah, seorang nyaring banar taputal-putal, satu putal-putal kawan lah, tairingi saurang. Saurang, saurang aur ihdinas, ihdinas, kawan sudah dalin, udah tak kata ihdinas pulang, kau tabulik-bulik kawan. Lah, inggih. Jadi apa, hati-hati jangan sampai kanyaringan jua lah. Nah, inggih. Jadi kembali perhatiakan bahwa pertama mendangari hurufnya dengan dirinya sendiri selama kadada ujur. Berarti kena lengkap Allahu Akbar. Nah, inggih, nah mungkin lah, mungkin lah nang kadang-kadang kada mendangar, kadang-kadang lah napa aja Allah bar. Nah, waknya hilang, hati-hati tak. Atau Allahu Akbar, hilang pulang barnya, janganlah. Jadi bujur-bujur latih di rumah lah, kita kada kawa pang manilai inggih kawan, kenapa kan, karena inya kada syarat wajib kawan pang mendengar. Inggih, nah nyata saurang mendengar, misalnya kita nih jangan jua menggaduhi ikam, jar kita misalnya betakbir kada kah, jar kita misalnya lah, kenapa jar kawan aku kada mendengar, nyata kada apa-apa kada mendengar kawan, kada, bukan syaratnya kawan mendengar, yang syaratnya itu mendengar kita saurang. Nah, kita saurang lah. Nah, inggih. Nah, sudah, itu yang pertama lah. Nah, inggih. Nah, inggih. Yang mana kadang-kadang lah, nah, inggih, yang mana kadang-kadang dalam takbir ni kadang-kadang napa ada sebahagian nang was-was. Imma was-was di takbir, ucapan takbir ihramnya, wa imma was-was di niatnya. Nang hakun nang dua tiga kali bulik baasa Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Misalnya lah. Nah, inggih. Lalu kaina bilang baasa pulang kan, Allahu Akbar, astagfirullah, baasa pulang, tu was-was ngarannya. Jadi bisa di takbirnya was-wasnya asa kada pas mengucap takbir nih. Asa bisa di niatnya nang dalam hati asa kada pas, baasa pulang lah. Nah, jadi kembali was-was itu daripada syaitan satu dulu. Berarti kalaunya dari syaitan, was-was tadi jangan dituruti. Asa pas, asa kada pas. Nah, karena kita belajar sudah. Lah, ngaran takbir itu macam itu, nang ngaran niat itu macam itu. Lalu ada hudah ada was-was timbul kan di hati. Balum pas lagi jar, asai lagi jar. Jadi kita kada pas haja sudah, insya Allah. Nah, sudah ya. Lah, karena nang mendengar niat itu di hati itu kita aja. Nah, ya lah, inggih, arti bahasa kitanya tuh kada kawa, bahasa kitanya tuh nang amunnya kita dasar yakin tuh kena sudah. Lah, amunnya ada was-was tuh jangan dituruti. Karena amun dituruti pian nyanyat kena sumbahyang nang kadua katiga akan datang kaitu pulang. Kada baampihan. Han, malahan bamagin. Asalnya nang sakali haja muliki Allahu Akbar, astagfirullah. Allahu Akbar. Sakali haja muliki rajin. Amun dituruti tarus kena akan datang aku nang dua tiga kali tuh. Nah, jadi jangan dituruti amun ada was-was tah. Nah, inggih. Insya Allah asal nang kaya bujur haja kita kan belajar haja sudah aja. Insya Allah kok anu bagus haja sudah. Nah, kembalilah. Nah, jadi pulang nang ngaran was-was tadi di niat tadi, di takbiratul ihram tadi pulanglah. Kanapa jadi jangan diturutinya, jadi kada bagusnya. Pertama tadi itu dari syaitan. Yang kedua, kita memaham kaina bahwasanya nang paling penting di antara sembahyang adalah niat di takbiratul ihram. Padahal nang gawian nang wajib banyak lagi kaina. Kan kayanya hinggan urang was-was tu di niat, hinggan urang was-was tu di takbiratul ihram. Berarti seakan-akan nang paling penting dalam sembahyang tu dua macam tadi haja. Seakan-akan itu pemahaman urang nang was-was. Padahal kaina Fatihah wajib. Yalah. Inggih, gawian sujud, ruku itu wajib. Tahiyat akhir kaina bacaannya wajib. Salam yang pertama ketika selesai sembahyang wajib. Kan ada urang was-was di situ. Ha? Berarti inya dipahamnya kaina seakan-akan nang ngaran panting banar tu niat lawan takbiratul ihram haja, padahal kada. Banyak lagi nang wajib selain pada itu. Padahal sama derajatnya, sama banar. Nah, ya lah, inggih. Jadi itu pang tadi makanya dari syaitan deh. Alah, inggih, kadang-kadang di apa, diitihinya banar nang ngaran niat lawan takbir tadi sampai berapa kali bahasa baya Fatihah tasalah-salah han. Kaitu alih, padahal sama derajatnya tuh, sama wajib jua. Nah, macam itu lah. Sujudnya babarang haja ha, kada ada was-wasnya ha, kada ada mahatiakan banar ha sujudnya. Padahal sujud itu wajib jua dikerjakan. Nah, macam itu. Jadi banyak jaka bahasa kitanya kada bagusnya ketika ada was-was di dalam niat takbiratul ihram tadi. Kada bagus lah. Nah, oke. Itu yang pertama tadi lah. Yang kedua, mendatangkan waktu berdiri pada salat fardu bagi yang mampu berdiri. Nah, jadi nang kadua pulang syaratnya napa? Ketika kita berdiri bujur sudah, hanyar maangkat takbir. Jangan nang bahasa kita sambil bajalan batakbir ja, ada mau. Inggih bujur, sudah mahadap kiblat, sudah bujur. Ya lah, inggih hanyar Allahu Akbar. Nah, macam itu. Jangan balum mahadap kiblat lagi hanyar bajalan tadi. Ya lah, inggih sambil bagusakan tapih kah takbirnya. Nah, makin yang ada bagus. Nah, jadi bujur-bujur sudah badiri. Kemudian yang ketiga dengan bahasa Arab tiada boleh terjemahnya. Bujur. Kalau pang misalnya inggih Allahu Akbar diganti misalnya Allah Maha Besar, bolehlah kada boleh? Leh, inggih karena akan datang kaina nang ngaran kita baibadah ini kada sah amun kada maumpati Nabi. Nang maumpati Nabi itu napa? Fikih ngarannya. Nah, jadi amun kada kaya Nabi, kada kaya fikih nang bujurnya, kada sah sembahyang kalau pang babisa-bisa. Babisa-bisa sama haja jua maknanya, apalagi kita ni urang sumbahi, apalagi kita ni urang Indonesia. Boleh haja kalau terjemahnya haja dibaca urang Indonesia, Nabi itu urang Arab, wajar haja urang bahasa Arab. Itu pemahaman kita. Leh, itu pemahaman kita. Kada macam itu, karena syariat agama Allah ini seluruhnya. Seluruhnya lah, inggih kada mau berubah walaupun Nabi bahasa Arab tadi karena urang Arab lah kada, inggih kenapa? Karena memang syariatnya bahasa Arab. Lalu kita urang Indonesia pang bahasa Indonesia lah kada mau, harus bahasa Arab jua sembahyang. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih kada boleh terjemahnya, inggih. Nah, kemudian yang keempat, tartib, yakni mendahulukan lafaz Allah baru lafaz akbar. Nah, bujur ya lah, ini jangan sampai bahasa kitanya tapaling-paling kaina tabaca akbar Allah, kada boleh dipaling-paling, dia babisa-bisa aja. Ringkasnya aja kada usah babisa-bisa, nang kita nang nyaman ni umpati urang bahari haja lah. Inggih, amun pina balain lawan urang bahari, jangan tapi diumpati, kaitu ha. Leh, inggih, kaya kita kan sumbahyang mulai baharian mulai lima kali pang sumbahyang sudah. Ada pina bisa kabisaan, bisa wahini sudah ada kitabnya aja, misalnya tiga kali aja sumbahyang tu, jadi itu kada kaya orang bahari ngarannya. Berarti jangan diumpati. Leh, itu orang baharian sudah maamalkan macam itu, maulitan mulai baharian sudah maulitan tuh. Ada wahini misalnya nang pina handak mabid'ahkan maulid misalnya sebagainya, artinya itu kada ada di zaman Rasulullah misalnya dan kada boleh digawi, kada usah diumpati. Kenapa? Balain pada orang bahari kan kaya itu halah. Jadi amunnya dipertanyakan bahari pang paguruan saurang manggawi lah, ih kada manggawi, jangan jua dahulu, sabar dahulu. Ya leh, inggih pina manggawi nang hanyar-hanyar misalnya kan sudah ada kaina nih macam-macam sudah akhir zaman nih, amun kita kada bisa maambil mamutiki, ya leh, inggih nang jar guru Marian jua dikulur leh, inggih kita ini jangan lapas pada nang kaya jalur Abah Guru Sakumpul sudah, amun pina balain hati-hati. Ya leh, inggih balain nang ngarannya jalurnya tuh, amal ibadahnya kah balain, wiritannya kah balain lah, inggih ilmunya kah balain. Kaina kita jar sidin katulahan lawan abah guru, nang ini kada bujur pulang, han macam itu. Ya leh, nah inggih. Jadi hati-hati lah zaman wahini tuh, hati-hati leh, nah inggih. Nah, kemudian yang kelima, tidak boleh mengganti lafaz Allah dan Akbar sekalipun hampir maknanya. Akan datang, wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberikan taufik hidayah kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan kita dalam mengamalkannya diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ikhlas dalam beramal dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman, mati membawa iman, husnul khatimah. Amin, Allahumma amin.